Dewan DPRK Aceh Timu, 40 teuh. Uroe nyoe tanyoe sabe geurot hana kompak. Contoh tapeugah uroe nyoe rapat. Bék tanggap sepele rapat nyoe. Tanyoe kan? Berat berubah. Kan masalahnya. Tanyoe kiban cara na peugah perubahan. Sabe geurot hana kompak. Berat berubah. Bukti jih na 40 droe dewan, baru droe nyang hadir. Hah? Berat berubah. Kiban cara na peugah perubahan. Berat berubah. Hanya peugah perubahan, peugah perubahan, peuet droe tu. Berat berubah. Ada perubahan dari pertama ke budak. Nah, ini dia pertama. Ketua. Alah. Oke, nyang keunyan ma. Oh, keuneuk peugah haba, keuneuk peugah haba nyan teuh hai peugah lé ketua. Ilôn ka keuneuk peugah neubi laju, sabab keuneuk peugah lé hana treb siat. Hamba ketua. Sabab ilôn, meunyoe ka nyan teuh laju peugah lé ketua. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bék sampai sabe tanyoe ketua deungoe perubahan-perubahan. Uroe nyoe tanyoe lam parlemen Dewan DPRK Aceh Timu, 40 teuh. Uroe nyoe tanyoe sabe geurot hana kompak. Contoh tapeugah uroe nyoe rapat. Bék tanggap sepele rapat nyoe. Bék taeu lagée bak gob na nyang pernah bupati hana ijak, dewan bubar. Tapi uroe nyoe tanyoe pat, uroe nyoe peugah kheun kesepakatan dari geutanyoe 40 nyoe pat. Uroe nyoe tanyoe 40 droe, 23 droe nyang hadir. Inoe tanyoe bék tapike keu pruet droe sabe. Bak perubahan untuk masyarakat. Nyang tameujanji-meujanji. Uroe nyoe nyan nyang tapike ilée. Bék watée geutanyoe meunan cit nyang komentar-komentar GAM inoe ramé cit. Bék peugah watée geutanyoe peugah meunoe peugah meudeh. Aci uroe nyoe DPRK Aceh Timu pok sigoe DPRA. Bék pike untuk masyarakat mantong, pike untuk bansa. Contoh tapeugah uroe nyoe. Geutanyoe lam parlemen tingkat DPRK Aceh Timu masalah bendera mantong mulia jeuet tapeugah. Uroe nyoe bék tadeungoe peurintah Jawa nyan mantong. Geutanyoe dari droe partai Aceh uroe nyoe, bandum-bandum partai nyang na di Aceh harôh meusokong peue nyang ka geujanjikan uroe nyoe. Padub thon ka damé uroe nyoe, bék sabe-sabe tanyoe haba bangai sabe. Uroe nyoe cicok peunutoh sigoe dari DPRK Aceh Timu pok keudeh Banda Aceh. Beuna cit geutanyoe kanun-kanun nyang ka peuteubiet nyan uroe nyoe beu tapike cit, bék tapike geutanyoe perubahan bajée, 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 sabe péng geutanyoe kungkor nyoe jih hana. Aci pike uroe nyoe, ci peujalankan lagée buet. Bék peugah partai-partai peujuangan, ci beutôi-beutôi peujuangan dalam parlemen nyoe jeuet cit. Nyan uroe nyoe tabahai sama-sama mandum di inoe. DPR Aceh bah pih na nyang Jawa inoe dukong Aceh. Nyan meunyoe masalah sabe-sabe bajée, péng leubeh nyoe, péng leubeh jih keunan, rakyat tanyoe buta. Hana yum. Aci pike nyan lé sigoe. Nyan nyang peureulée bak lôn. Dan meunan cit rakan-rakan ramé. Bék watée ngon panyang mantong nyang peugah. Meuseu DPR laén hana DPRK Aceh Timu lé nyoe cit rôk. Rôk DPRK Aceh Timu ék Banda Aceh pok. Soe nyang mat huköm? Uroe nyoe tanyoe gadoh bak lalée ngon péng 2.000, 3.000 nyan. Jeuet tapeugah di dalam parlemen nyoe Aceh merdeka, pakon jeuet tapeugah. Alah hana kuba bendera mantong buleuen, hana kuba ada kuaron kutawa. Cok dah wartawan mandum. Ina gadoh sibok-sibok ngon péng 2.000. Tawoe gampông itu nak meuari masyarakat nyang na. Meunan-meunan cit masalah covid nyan bék awak peugah lé masalah covid. Baroe Cina tamong Donald Trump. Pat awak dinas nyang na meusaboh jak. Cina yo peureulak baroe tamong alah na kée pih deh baroe. Utak covid-covid koh péng nyoe, koh péng jih hana mampu pih. Cina tamong aju. Pat na awak nyang meusidroe pih. Teuntang gantoe polisi. Trok keudai puwoe, ipeuleueh. Nyang pareksa soe? Ureueng nyoe na trok SPI, SPI nyang jih pareksa awak nyan. Aci tanyoe DPR lé peuteugaih ban 40 tu. Dumpeue asai di peulaku. Nyoe po nyoe hana sinkron po jih, po jih hana sinkron po jih, sinkron droe lé. Ka abéh sinkron droe barô. Nyan inan dari lôn mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, ya. Nyang aku cui bacut laén nak sambung ju.